Пирӗн телерадиокомпани «Медиатек» конкурсӑн регионти ҫӗнтерӳҫисен шутне кӗнӗ. Конкурсра топливӑпа энерги комплексӗн ыркӑмӑллӑх акцийӗсенчен ӳкернӗ репортажсене ырланӑ. Медиатек Раҫҫейри мӗнпур регионта массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсемпе пресс-службӑсем хушшинче иртет. Экспертсен канашне Раҫҫей Президенчӗн пресс-секретарӗ Дмитрий Песков ертсе пырать. Пирӗн телекомпанин икӗ репортажӗ федераци шайӗнчи тапхӑра тухнӑ. Пӗри аутист ачасем вӗренекен класа оборудованипе тивӗҫтерни пирки каласа парать. Теприне туберкулезпа сипленекен ачасем валли спорт лапамӗ уҫнине халалланӑ. Конкурсӑн ҫӗршыв шайӗнчи тапхӑрне Мускавра юпа уйӑхӗнче Раҫҫей энерги эрни иртнӗ май пӗтӗмлетӗҫ.